Hariho omushororongo bagunshomeire nyekiro, omukazi agiireho yaaza aha nanka egi erikwaka, yaashoma yaashoma, aibambe twishime abarokore bakatutura. Hariho omushororongo ogurikugira ngu mureeberere ente mutabiihana. Nobura ente nofa. Ngu waranga aha nte zafa okiba nozikurata. Ngu notezya emikono nk'ekicebe. Omushororongo guriho omanye. Oreeberere ente otafa. Nitwesa abarikukora bakatwanga buzima. Twena tibakutugambira nangwa omuntu owanonda kunurwa ensi bakamutanga. Ente zaafa omu nsi ensi yaafa yarangaara. Ai bambe Ruhanga. Mbwenu engwejegyere izo nangwa n'izo n'izo ku nangwejegyere Ruhanga yandootesa nahurira nanyebaza. Haza aija munata. Nabuuza nti mwasiimura ki? Nkworosya nakigomba kandi nkokotera omuriro ekizaaro zareetwa omugongo niitaaha omu kasheeshe. Ngu yaaba ngu yabareeba ntabwo niwanyebaija mbwenu mwabeshengereza mugarure mpaka z'enyankore. Iwe koranira oriho nanjungu enjungu enyankore okerengeza nka kikaaki. Omanye ngu tikuzayo Ruhanga. Abakutuza hanyuma omu nsi omu nsi twayonkera tuzazitambiire mbwenu bo bakuru murari mukututahaka ziri ikagaruka enyima tukureba ngu tusobya boona tikumanya akaito kaza kakashe Mwebare nabebaza izo nkakusabira nasita omu nsi omu nakekyondo na Rwamasaka na Nora Nakushabira nti torikuza kuba omworo omu mazima ga Ruhanga. Mbwenu so niiwe washabirwa namanya akashabirwa mashaka hoona obworo buryarabahi? Omuriro guryarabahi? Tikakushabira buzima tikatwita tikashaba. Obworo si tomuriro. Mbwenu nasiima Ruhanga nuzandeete nantarikwija. Mbwenu omugurusi w'emyaka nsanju naanitemera haihi na piki mpika aha oru rujura. Noija? Torikweremwa? Emyaka nsanju n'okushaaga naaninyuza nti, Kekyondo naareeta motoka yangye ngiyatse. Kekyondo, reeba emotoka shu egi niyo yandeetera. Naatarikutimbira hariya n'obusaasi bw'ente zangye oku erikushusha nkaija ahari piki, tihaine kuyiita shi. Mbwenu nasiima Ruhanga kushenya, kushenya kwaitu, kushenya kwaitu. Ogu omwana n'owaitu turi abatuuzi ninzaarwa nabo. Abo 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 nimbamanya. Naareeba mwishiki wa Tadoba. Ogu n'owa Tatyankazi. Naahurira omwana akyota. Mwahurira abaitu batariho hariya? Tibariho? Nimwebare. Mwebare kwija omu ka Rwamasaka mukaihemu omukazi. Mugyende muswere gye omwana ngu mutitiine, mutiine abahwezi, mutiine abasaasira, mutiine abariisa. Naagambira kushenyurwa akeesyo n'omu kaakugwire ruka. Iwe toba oine abaana tiwabagizire obwishiki nk'obwo. Aa mugumisirize ku orarya aho otitiine oti abantu bampingira oti enganda zirya zonshatu ntaziba muyana. Niiwe twamukwatsa aka kaana n'akeereere nk'aka. Kushenya niiwe twakwatsa akishiki. Guma omutiine omumanye. Ku oraaze kugira ati ohikyeho oti murikunyita. Nikwo turi tutyo omu maka. Nikwo turi tutyo noohanda obunaku waawe nibo batakureebayo kwonka nooza. Naabarekyera aho Ruhanga abatware gye owaayo. Naakusiima kishaija kyangye, yemerera nkusiime. Okushaba, mbwenu kuri turahimya n'aka Mukama ogu ngu okaryine. Timwana? Kuri turahi? Kuri turahi mwerere rangye? Yebare okutusha. So akangambira nangwa naishe Rwabuturoma ati reeba ogu akaba nkaimwe ogure ati n'ente zikaba nk'ebyanyu. Yebare kutusha mwana we. Yebare. Yebare. Eizooba nyowe na Kamukama twantu ngu twashanga aho obunyatsi bukwaitse obu. Nimwabura nooreba tareeba reeba obukukwata omuri. Haaba hatariho obunyatsi reeba bwija buza omuri. Reero babuhimira omuntu nawe naikiriza ngu aine obunyatsi. Mbwenu shi oine ente agira obunyatsi nk'obwo? Oku ei barikubwiha t'omuntu nkaitwe. Manya nihaija ensi yoona ekuurayo. Eihe ebi binyatsi. Oreeba nawe naagayagaya baaruga kumuha empya z'omu nakuheereza ente kishaija.